kaunti ya Nyamira anene korwa ase kenyero kia Bogusero karantini ekegotoka ime wodi yerigoma ebunge ya Kitutu Masaba asengo kumenya bana nigo ya matemo kora sinsemechi yabereko gosoke bene na boigo kogania ogosirwa elikorobelia amatanga yo mwana obo oyo bakagusiria obugima bwaye musiabano kolengana na baiboli baye omugaka Duke Okeri amono mongina Dorika Gesare nigo nyagusira aselieta Charity Okeri aberega kurwara asege kabono chingaki abwate oborero bw'ekinyigo asibabere bagotumika enibe nyinge kumurwaleria goika gosiria obugima bwaye kolende nigo baganirie abasamali abayagwesoke nabo igokweneke bnanko basira bale ase okorobelia amatanga anyagosira nabo igogwakana chibili chenyegitali muri kito Polikapo Kara namange nime yenkejega y'omugaka Duke Okeri n'omwanjoye Dorika Gesare ekenyereke iga kya Bogusero karantini okwariganirwa amona mariga ayo agoiteka ekiaro kelonga kibanje tomwana basireta Charity Wana akinetio mwana wibuya asoma biya akora form 4 birangere bya lenga genda veterinary lakini orwire bukamwekera bwangu kanyora umwana wa yabuya mwana ukore myaka 3 no burwire bw'ekinyigo bamuchakirete kolengana muni amateiga umwana oyo igani gakina buya kolende chinga kya kore sukuru ni gachaka kuruwara orire bw'ekinyigo obubwirire barabukonye nibe nyinge yentobono kya batigire batali na kende gyonsi namurwaririe kinyagitari kinyinge cyanero busonga nyene kyandikirwa kachakira keroka ngachangalike clinic nkwenda gatate wiki kugenda okomo agende chirukiana na 500 Jumatano Jumamosi na Jumapili yao nilichombe chimburi chingoko imete wikabono nasirete gatimbu atikene no nekam Jimbori jikabwatira ni bicyensi obumangu obungaro obusare naho buri sikabwa abanyene mbarata kuye kintotere no kiri nyumba bono kutukumete ngai jigoja kuja nyagosira ni gagendere ko bagagwetarana gucinya gitari aho ase batemire ko mugwenya kurende wikabu na ritukure Jumaine wiki eri yaita cinga cyari kwirunya gitari na ukwera njera atareka sinya gitari twaboka mambi tukaikanchira iga tukanyara ubugima bwaye nabo bwa again aigwete ngango kware yani agoteba ng'umwana omuntu bono ngokunde atatebi nga twingora nyagitari gaki mama gendera konsabera nigose ningirane tugoikanchira kaigure libera likamubwata tukaikabuyanga mutaika relax libera likeli ranense tuli ne pipiki tuli ne tuikere gari no ya saa 9 twende nyagitari tukapuki nyimo nyagitari mapema tarasiri gitanda tuikotonyalekereria musibi tunyale kwirana kabune kawaida igaikeranchira abu nabo muigeti relax lakini karambu atire tukuguru kwane onte gaki umwana omuntu nakure nabo gukorokoroiga nabo umuntu aguko kaigwete gwate simya kira ba mama kabatei batire bachikorera bunango kwa bunango gwate simi bunango akesimi gochika kambwa tukokuguru bunana akorire gwakira mama simi mama tira gocha bunango akombwa tukakambwa tukakagunse iga Charity agataya umwana omuntu gakina bona akuga nabo gukorokoroiga Charity igagwera bare igoro natarire bare myaka 3 kumbe no yarikira gukwera tukitari mangana Charity mintu tigarana no marembe yamateye igani go yaereire nchira batabwati bose na magega asebono babulira barayibo moyo bugwancha kwene kibunango yasuna ni bali gatibune nchira ya moyo ko basira gukora kibili cyanyagitari na boyigo kwene kibuna nko mwenya bali nyagusira senchira ya mazikani gatokumiti ditire birangereryo kende na kende ngombe teyo miteya nsiaonigwa ko bwenari michange korwa yagenda busa nabo twatigara ko bayigo koko turi mu cyayo nsigera bitese onongo saba barayi baitu ondonyi gwetu omubungo ito umuseneta okongo mugeni amwe musie omutare gito ito
bonsi ase bare bambwatesie konkonya konyora epiri ya nyagitari etigare terane mono. Mwana one natemire kumurwanira, atemire kurira omonene tachieti gokonyeka. Engo basaba mwesi kwera nto babagirete chipura anento bangeta abarai mwanje kyari tumira tindi kuno namasikano aikaromoke ginko ripoteri getasini kyo wanjete kya Ndize TV kuruge gase chinseme chiga cha karantini Bogusero imeye bunga yabo gututu wa Masabe County Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp Okara.